Hola a toos y a toes, bienveníos y bienveníes a un nuevu capítulu de Alma de Lloca. Güei vamos facer el retu del revés. ¡Entamamos! Bueno, pues hasta aquí esti vídeo de Alma de Lloca. Espero que vos prestare y, na, si tenéis dalgún retu, dexáislo en la caxa de los comentarios.